Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 15 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dekrir diskour Prezidan konman enn ki dekonekte avek vre leta nou nasyon. Dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, li, in dir ki zot pare pour servi zot plis ki de tyer mazorite dan Lasanble pour lager kont problenm drog, ki enn bann pli gro defi ki pei pe fer fas avek aktyelman. Bann sant koleksyon osi byen ki fasilite resiklaz Sesel pou reouver sa Lendi ki pe vini, me selman pour kann e boutey an ver. Touzour dan nouvel, STC in fer donasyon disan avek Lopital Sesel. Sa i parmi plizyer donasyon ki sant transfizyon disan in gannyen sa lannen, ki'n ede pour mentenir en stok disan ki sifizan. Bann dimoun e ansenyan kot lekol ki travay avek zanfan ki annan serten dezabilite e kondisyon devlopman pe swiv en latelye pour ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pour travay avek zot. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki diskour Prezidan Ramkalawan lo Leta Lanasyon Vandredi pase i en lendikasyon ki gouvernman i dekonekte avek realite. Msye Pillay ti pe koz lo konmansman deba lo diskour Prezidan bomaten. Pour dirizan lopozisyon, diskour Prezidan Wavel Ramkalawan i montre ki gouvernman pa okouran ki pe pase. In perdi kontak avek realite, dekonekte pour servi son prop term. E Msye Pillay ti donn legzanp bann size ki dapre li, Prezidan ti'n merit eksplike, me i pa'n fer li. Olye etal en plan lo ki direksyon pei pou pran, kote nou ete avek redinamiz nou sekter lapes, ki plan nou annan pour ranforsi nou sekter agrikol, ki mannyer nou pou tackle pri lavi, problenm dan Minister Lasante, bann size ki tous labaz leta nou nasyon ozordi, Prezidan i vin eksplik nou son fristrasyon. I vin tir lakoler lo travayer Seselwa. I dir nou pep i fristre, e li osi fristre. I vin donn nou en leson dan lemosyon. Be nou pa sikolog nou. I dir nou i annan sabotaz, trenn lipye, menm prizonnyen e kek solda ki pe fer vini zarm. Be konmsi annou serye nou en pe. Me foutou ler ou annan levidans sa bann keksoz, eski ou vin dir an piblik oubyen eski ou pran aksyon? Sa i iresponsab. Kwa ki anpes sa bann ki pe fer sa bann tel aksyon si i annan pour kasyet prezan? Dirizan lopozisyon in dir ki kler alors ki gouvernman in perdi direksyon e sa mank direksyon pe fer annan en lenpak negativ lo lekonomi. Apre, i annan sa zafer konpetisyon avek sekter prive ki gouvernman pa devret pe fer ditou. I annan en kontradiksyon lo sa ki Prezidan in dir dan lepase e sa ki gouvernman pe fer an se moman. Ozordi sekter prive pe fer fas avek bokou defi, zisteman akoz sa mank leadership ki egziste. La ou nepli tann diversifikasyon ekonomik. Oli bat kannel? Oli lavanniy? Nou pa konnen ki pe arive avek. Dan sekter lapes, nou kareman fer tou sa ki bann Eropeen i oule. Pourtan nou annan en minis ki li ti dir li i pou al negosye avek bann Eropeen. Gouvernman US ti donn zot en langazman ki li pa pou fer sa. Me sa pa ti ase, nou ti anvi sanzman. Get kot sanzman in anmenn nou. STC in fer farmasi. Gouvernman i le kontrol tou keksoz. US ti les bann servis eksklizivman avek sekter prive, me i paret sa pa ti bon pour nou. Nou ti anvi sanzman parey mon'n dir. Partou kot ou pase ozordi, gouvernman i le rantre an konpetisyon direk avek sekter prive. Apre ou a rode akoz dimoun i fristre. Gouvernman i le anmas plis taks, preski 9 bilyon roupi. Ki mannyer ou pou anmas larzan taks si ou pou trangle biznes? Sa kalite politik pou fors bokou biznes retourn kot labank e andet zot lekor. Lo lot kote, akoz ou pe esey donn egzanpsyon serten biznes e ou sanz polisi taks 2.5% lo 25 milyon pour li vin 2.5 lo 100 milyon? Konbyen lakonpannyen ki'n fer sa kalite turnover? Aret anbet nou. Dirizan lopozisyon in osi abord size kriminalite dan pei. Dapre li, in annan en logmantasyon enkyetan dan lakantite krim ki pe pase dan pei. I ti a voudre ki Prezidan ti'n koz lo la en bon pe, osi byen ki lo problenm drog ki i ti dir an parti gouvernman i devret pran responsabilite. E lo en kote mon pou blanm ou gouvernman ek ou politik LDS, akoz ou direkteman e endirekteman par deryer FRM de lazans ki lit kont drog, NDEA e ANB. Ser, frer, lepep Seselwa, stratezi gouvernman LDS an sa ki konsern sitiasyon drog dan nou pei in fail. Lakantite dimoun ki lo bann hard drugs in ogmante, lakantite adikt in ogmante. E malgre en pake statement, gouvernman i pli tough lo en boug ki fim en joint marijuana, pran sa boug, zot met li lopital pour 2 an, Me apre zot donn pardon bann boug ki'n ganny tyonbo pour trafik drog. Konsernan sa lakizasyon konmkwa bann siporter parti lopozisyon pe trenn lipye dan travay pour fer sir ki keksoz pa marse, dirizan lopozisyon in dir ki sa napa okenn zistifikasyon. Leta nou nasyon ozordi i ki menm nou bann drwa konstitisyonnel pa pe ganny respekte. Zot, lamazorite DA pa US. I fran. Konbyen PS ki US? Aret blanm nou. Aret blanm trenn lipye. Linefikasite i sorti en lot landrwa e si ou pa pare pour adres li, sed laplas. Problenm i avek sa leadership ki pa konnen ki mannyer pour diriz nou pei. E an 2025, Seselwa pou montre son mekontantman par elekte en lot gouvernman ki kapab travay. Larepons dirizan zafer gouvernman Bernard Georges lo ladres Leta Lanasyon ki Prezidan Ramkalawan ti fer Vandredi pase ti en melanz lafyerte, lazwa e regre. I dir ki i fyer pour lakonplisman ki pei in fer dan sa 2 an edmi ki gouvernman LDS in o pouvwar. In eksprim lazwa pour pozisyon ki Sesel in pran dan diferan domenn lo nivo enternasyonal. Me son regre i pour bann defi ki pei pe fer fas avek, sirtou problenm drog. Msye Georges in dir ki LDS, ki annan plis ki de tyer manm dan Lasanble Nasyonal, i pare pour servi son mazorite pour met en lafen avek sitiasyon drog e in demann tou dimoun, enkli manm lo lot kote latab, pour ini dan sa demars. Leta nou nasyon i fantastik dan en sans e i dan danze lo en lot kote. Ti sa direksyon ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti pran ler i ti delivre son reaksyon lo ladres Leta Lanasyon, kot lo en kote, i ti rekonnet bann progre ki gouvernman aktyel in fer dan devlopman pei. La, nou dan milye sa term 5 an ki gouvernman e nou, bann manm Lasanble, nou'n ganny elekte pour deservi lepep Seselwa, i enportan pour nou fer en lodit lakonplisman gouvernman Ramkalawan. Pour fini bann proze ki ti'n konmanse e ki'n ganny kit dan semen, e pour konmans sa ki pa ti'n konmanse, ouswa ki sa gouvernman US pa ti'n menm mazinen pour fer. I dir ki diskour Leta Lanasyon Prezidan Ramkalawan in vin dan en moman apropriye pour sa letan ki nou ladan. Nou pei in reste dan stabilite politik e nou'n kapab monte lo tou bann lendeks demokratik e pran premye plas dan nou rezyon. E se sa lavenir Sesel, Mr Speaker. Kot i annan kontinite ler en gouvernman i ranplas en lot, e kot servis piblik i servi sa ladministrasyon ki la dan en fason profesyonnel. Diferans pou annan, diferans fodre i annan, me kontinite e stabilite i bezwen reste a tou moman. Me lo lot kote, Msye Georges in egalman rekonnet bann diferan defi ki egziste dan pei, sirtou problenm drog. Sa size ti konsonm en gran parti son repons e in blanm gouvernman avan pour pa fer ase pour rezoud sa problenm. I annan tro problenm sosyal dan nou pei, sa nou bezwen dir. In toultan annan, me sa in vin tro grav. Prensipalman akoz pa ase in ganny fer pour adres sa bann problenm dan lepase. Rezilta se ki anmezir ki nou bann zenn onm e zenn madanm i dan laliny metadonn, nou bezwen enport mendev etranze pour fer marse pei. E olye bann saler mont Les Mamelles, Rochon ek Anse aux Pins, larzan pe nouri fanmir Bangladesh, Madagascar e Maurice. Antretan, sa bann zenn onm Seselwa pe pas dan lakour dimoun avek kouto, pe bat zot madanm, pe kas mang ek koko ki pa pour zot, pe kik dan gran rout, ouswa pe pike dan peron bann flat. Drog, Mr Speaker, an partikilye eroin, e la crack ek cocaine, pe antre e detri nou pei. Malgre sa lalit asarnen ki nou lafors lapolis ek Coast Guard pe anmennen, malgre bann santans 10 an, 20 an, 30 an lavi prizon ki lakour i enpoze, drog i ankor antre. I tris pour dir, Mr Speaker, ki nou tou, nou konn tou sa bann ki fer trafik dan sa sibstans, ki pe retard nou pei e ki pe fer nou bann zenn vin lesklav sibstans. Msye Georges i dir ki in plis ki ler pour pran en bon ka avek sa sitiasyon drog. Sesel in fatige avek drog. Les Mamelles in fatige avek drog. Mwan, mon'n fatige avek sa problenm drog. Nou'n ganny ase avek sereng, avek metadone, avek sigaret ek papye foil, avek lanm razwar e pti morso vit dan kes karton, avek tir malad, avek zenn vyeyar dan nou sosyete. Msye Georges in fer en lapel pour linite e demande ki tou dimoun i zwenn zefor e travay ansanm pour elimin drog dan nou sosyete. Nou bezwen lager antoure pour sirmont sa bann defi. Nou bezwen trouv solisyon pour retir lakoz fristrasyon ki anmenn bokou nou sitwayen, enkli en bann ki ti tik anler pour konplent. Nou bezwen anmenn bann ki soutir drog pour aret fer sa e pour denons sa pratik, menm ler sa pou afekte sa ki bann ki nou pre avek, akoz nou pe fer sa pour zot prop byen. Nou bezwen servi tou zouti a nou dispozisyon, enkli sezi byen mal aki bann trafiker drog pour netway bann move fleo dan nou sosyete. Lo sa kote, dan sa Lasanble, nou annan en mazorite plis ki de tyer. Par respe pour nou demokrasi e pour nou oponan, nou pa'n zanmen servi sa mazorite. Me les mwan dir kler ozordi ki si nou bezwen servi nou mazorite pour met en fren avek drog e move pratik dan nou pei, nou pou servi nou mazorite. Nou pou servi nou mazorite e nou pou fer li san regre. Lasanble Nasyonal i kontinyen son sesyon demen e apredmen pour annan prezantasyon en trantenn papye provizyon legal, swivi par kontinyasyon repons e deba lo diskour Leta Lanasyon par Prezidan Ramkalawan. Tou sant koleksyon e fasilite resiklaz lo Mahé, Praslin e La Digue i pou reouver apartir Lendi prosen pour zot loperasyon. Zot pe aksepte selman kann e boutey an ver. Bann kliyan ki annan kann osi byen ki boutey an ver an gran kantite pe ganny demande pour boukte en lapwentman kot zot sant preferab pour evit retar dan loperasyon. Konmansman Lendi semenn prosenn, bann dimoun i kapab anmenn zot kann e boutey an ver kot bann sant koleksyon lo Mahé, Praslin e La Digue, me selman bann boutey PET pa pou ganny aksepte pour lemoman. Sete Depite Sef Egzekitif Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, Rahul Mangru, ki ti fer sa lanons dan en konferans lapres bomaten. Nou annan nou kat Redeem Center lo Mahé, sitye St Louis, lavil Victoria, pre kot Shady nou, nou annan nou Providence Industrial Estate, apre nou annan Anse Royale, apre nou annan nou enn lo Praslin ek enn lo La Digue. Nou annan retar louvertir, be selman la nou konnen, nou konvenki e nou asire ki i pou ouver Lendi le 20, Mahé, Praslin ek La Digue. Dimoun ki vini avek en pti ponnyen, sa Redeem Center pou gete dan li menm, i pou evalye. Toudmenm, akoz nou dir bouk lapwentman, sa Redeem Center li, dan son kapasite, ek son siperfisi, son mendev ki annan, li pou kapab donn ou en lapwentman ki fer ki ou pa perdi letan la. Pandan bann lannen oparavan, labitid bann sant koleksyon osi ki fasilite resiklaz ti ferm pandan Desanm. Me lannen pase, ti ferm an Novanm, e Sekreter Prensipal Departman Lanvironnman, Dennis Matachiken, i koz lo sa sitiyasyon ki fer ki prezan zot pa pe aksepte boutey PET pour lemoman. Rezon akoz sa, ti annan bann serten issue, mon kapab dir bann serten challenge ki nou ti pe rankontre ki ti en pti pe beyond nou kontrol. Lannen pase, dan meeting ki ti ganny fer enternasyonalman, ti annan en rezolisyon pour basically try and ban bann plastik. E ki ti arive, i annan bokou bann shipping lines, parey isi Sesel nou annan trwa, e i annan de ladan. Basically, ti annan trwazyenm nou ti bezwen negosye, ki zot ti pe fer, zot pa ti pe pran okenn boutey plastik. E sa ki ti arive, ti annan en accumulation of PET, bann PET bottles. E an rezilta sa, parey zot konnen, PET i pran en bon pe lespas osi tou. So, ti annan sa recycler osi, ti pe esey ede pour retire. Me an prensip ki ti arive, nou ti pe ganny en difikilte akoz vi ki kanmenm i ti pe shred PET bottles, i pa ti pe kapab eksporte. Rezon de, ti annan bann problenm pour nou avek bann shipping lines ki pa ti pe pran. Apre osi, ti annan issue osi kot parey zot okouran osi, letan ti annan sa lager ki'n arive, bann zafer freight, tousala ti'n monte. E sa i en rezon akoz ki nou'n pran nou en pe delay osi in terms pour nou kapab ouver. Bokou parey bann supplier ki zot anvi pran, bann ki, mon kapab dir, bann transparan. Prezan, vi ki nou bann boutey, i annan ble, i annan ver, e sa osi i vin en pe en problenm. Me selman ki nou pe esey fer, nou pe esey negosye pour nou kapab ede pour fasilit sa prosedir. E nou kapab donn zot en garanti pour dir, dan prosen semenn ki pe vini, bann prosen de trwa semenn ki pou vini, nou pou kapab anonse kan ki pour nou kapab fer louvertir. In osi azoute kwa ki minister pe fer pour adres sa sitiasyon. Nou deza an kozri avek sa biznes an term son leksportasyon, e nou osi pe ede, parey dan bann sitiasyon, nou pe ede pour fasilite. Avan parey letan en dimoun i annan en problenm, byen rar i pou vin devan pour dir ou i annan en problenm. Be la letan parey i pe dir ou i annan en problenm, mon krwar i nou devwar osi, vi ki nou deza annan en scheme ki nou'n sey met an plas pour lanvironnman, mon krwar i nou devwar osi pour nou ede gete ki mannyer nou pou kapab fasilit li. Kekfwa pour nou kapab asire ki sa bann prodwi i ganny eksporte. E mon krwar osi kekfwa i ava en bon letan osi pour nou mazinen, akoz nou konn la, nou pa konn demen. E si arive demen, an konparezon, sa problenm i kapab vin en problenm en pti pe pli mazer. Mon krwar osi konman en pei osi nou pou bezwen deside kekfwa whether or not we should be considering PET. Me selman sa i en keksoz ki bezwen ganny fer an diskisyon, e mon konnen i annan serten pei aktyelman they want to ban PET. Ou konnen, so i pran keksoz ki pou pran bokou letan, e bokou dimoun pe opt pour bann prodwi parey glas ki en pti pe pli fasil pour recycle. I annan menm dimoun parey in apros mwan, i dir mwan zot pe ganny problenm ek lasante. E parey mwan osi mon pe esey asiz zot pour dir, lo kote minister, wi, nou pe vwar en solisyon an term ki fason pour nou kapab, I mean, ede avek sa sitiasyon. E i en keksoz nou pe fer. E menm mon krwar osi konteks parmi legzersis osi ki nou konman minister nou sipoze esey fer osi, kekfwa pour ede. Mon konnen pour dir la, kekfwa i annan PET, PET konmsi ki pe ganny shred. I servi bokou kouran, bokou elektrisite and so forth. Kekfwa nou kapab get bann opsyon osi parey si i annan bann lakonpannyen deor, dan plas ou pran ou shred ki pe kout ou en ta lenerzi, ou kapab fer bann blok. Ou pran, ou mete, ou pakte, i vin pli vit konmsi. SBC in kontakte bann sant koleksyon, me zot pa ti dan en pozisyon ozordi pour donn en interview. E nou'n kontakte detrwa sant ki aste bann boutey PET plastik pour ganny zot reaksyon swivan sa lanons, me zot pa'n disponib ozordi pour donn zot reaksyon swivan sa lanons par lotorite. Mon demann leskiz, nou kontinyen avek nouvel. STC in fer donasyon disan avek sant transfizyon disan lopital Sesel ozordi. Sa i enn parmi bann aktivite ki STC pe fer pour selebre 15yenm laniverser sa lorganizasyon. Apepre 15 travayer sorti dan diferan brans STC ti volonter pour donn disan. Zofisye Relasyon Piblik kot STC, Stephanie Lafortune, in eksplike ki STC in vwar li neseser pour enklir donasyon disan parmi bann aktivite ki zot pe fer pour selebre zot laniverser 15 an, pour donn sipor lakominote e okenn dimoun ki pou bezwen disan. I en linisyativ ki nou'n pran e nou'n kordin li atraver nou head nurse from the Health and Safety Unit kot nou STC. E nou'n mobiliz bann staff zisteman pour vin ansanm, pour vin fer sa zes nob. Pour koensid avek 15 an laniverser STC, nou zwenn ansanm, sirtou dan sa peryod la kot bann dimoun pe selebre Karem, zisteman. Nou santi ki sa i en akt nob pour onor lavi, akoz zot dir disan i the gift of life. So, nou osi nou'n santi nou privilezye, i en loportinite inik pour nou kapab vin partisipe. Pour nou, i pa lakantite, i zisteman sa leker, sa linisyativ, sa lanvi pour vin fer sa tel akt. We never know lekel ki kapab bezwen. Parmi bann travayer ki ti pe donn disan, ti annan dimoun ki ti pe donn pour premye fwa, osi ki bann ki abitye donnen. Mon deza donnen avan. I fasilite, ou kapab sov lavi pour enport dimoun ki bezwen. Wi, mon ankouraz zot pour zot vini donn disan bann dimoun ki bezwen, akoz si i manke dan stok, ou kapab annan pour zot kapab ranplase la. Premye fwa, kan ti vini, ti pe lye pour en msye. Apre, tanzantan, mon vini, mon donn pour mwan menm. Wi, e dimoun pour sov zot lavi. Aprezan, si i ganny lot sans pour li kontinyen viv ankor. Dimoun kapab vin donnen pour en koz, kekfwa ou pa konnen, pour dir, en zanmi, en fanmir kapab ede. Responsab stok disan, Justina Hollanda, in dir ki bann tel donasyon sorti avek lakonpannyen i ede pour mentenir en stok disan ki sifizan. An se moman, nou kapab dir ki stok disan i healthy. Akoz depi Fevriye, ler nou bann blood drive in pick up, ziska la Mars, nou'n ganny en bon response. So, an se moman, nou stok disan i healthy. Ki nou'n remarke, bann blood drive in anmenn plis blood donor ki nou attendance, bann dimoun ki vin dan unit. So bann lorganizasyon, diferan lorganizasyon depi Fevriye in konmans fer diferan blood drive. So sa in vreman ede. Mwan, mon lapel pour manm piblik i toultan se ki vini, vin donnen avan dezas i arive, nou stoke, nou met la, e mannyer ler dezas i arive, disan i pare zis pour donnen. Madanm Hollanda i oule ankouraz bann lakonpannyen pour kontinyen organiz donasyon disan pandan lannen antye. Bann dimoun e ansenyan kot lekol ki travay avek zanfan ki annan serten dezabilite e kondisyon devlopman pe ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pour travay avek sa bann zanfan. Sa latelye pe dirize par en servis prive, NeuroSay Services and Consultancy, e i par en proze ki zot in fer lannen pase avek sa bann dimoun. Plizyer kondisyon ki afekte lanmwel en dimoun i parmi bann diferan size ki pe kouver dan sa latelye. Sa i serten kondisyon ki komen dan lekol. Sikolozis edikasyonnel senior, Catriona Monty, i koz lo siny e sentonm lo otizm ki enn bann topik sa latelye. En lot fasilitater i sikolozis Sarenta Luther, ki'n organiz sa latelye anba NeuroSay Services. I dir ki zot in vwar en kantite demann pour bann ansenyan ki anvi ganny sa formasyon pour konn en pti pe plis lo sa bann kondisyon. Sa training i mostly pour donn capacity building about special learning difficulties, special needs, parey nou kontan dir, e ledikasyon pour ed sa bann zanfan ki mannyer pour deal ek bann behavioral issues, bann problenm ki zot annan, apre bann difikilte ki sa bann zanfan i annan pour zot adapte dan lanvironnman lekol, pour zot fer zanmi. So sa i bann laspe ki nou pe get plis lo la, nou pa pe vreman get edikasyonnel, me selman mon krwar ki sa capacity building i vreman enportan, e i pou ed bann teachers konpran sa bann zanfan. E annan plis bagaz pour zot annan zot prop leksperyans personnel ki parey si zot encounter any zanfan oubyen adilt menm sa bann kondisyon, zot kapab ed zot dan lakominote as well. So, i benefisye tou dimoun, mon krwar, sa bann kalite training. I annan 50 dimoun ki'n partisip dan sa latelye, sa i enkli 46 ansenyan sorti kot diferan lekol e kat dimoun ki okip zanfan. Lannen pase mon'n ganny en group zanfan ki ti vreman bezwen bokou sipor, bokou bann, zot ti annan bann bezwen dan zot laprantisaz, zot konportman. E mon ti santi mon, like, mon'n seye mannyer mon kapab, me selman mon ti santi ki mon bezwen bokou bagaz pour mon kapab ed zot. E mon'n vwar mon konmsi pe fer bokou resers lo mon menm, pe rode, pe founen ki mannyer mon pou ede. E parey nou konnen pour dir dan lekol, nou pe vwar bokou zanfan pe antre avek bann kondisyon parey otizm, ADHD e lezot kondisyon ankor. E konman en ansenyan, mon mazinen nou mank en pe lenformasyon, nou mank en pe teknik, bagaz, ki mannyer nou pou asiste sa bann zanfan. E mon krwar nou realize ki annan inclusive education pe ganny nonmen bokou konmela. So, letan ou ganny plis sa bann lenformasyon, i ede. E mon kontan ki ozordi mon'n ganny sa loportinite pour mon zwenn sa workshop. E so far, mon pe aprann bokou. Fek konmanse, me mon pe ganny bokou lenformasyon. Madanm Luther i dir ki zot in satisfe avek bokou ansenyan ki ti'n enterese pour partisip dan sa latelye, e dan lavenir zot pe fer plan pour fer sa latelye ankor. Sa latelye pou al pour 3 zour sa mwan. Ozordi, le 15 Mars, i Lazournen Enternasyonal Drwa Konsomater, kot mouvman bann konsomater i promot drwa konsomater, proteksyon konsomater e osi zot pouvwar. Tenm pour sa lannen i donn pouvwar konsomater atraver tranzisyon lenerzi prop. Isi Sesel, Fair Trading Commission, FTC, ki pe organiz plizyer aktivite pour komemor sa lazournen, in dir ki nou pei in osi en sanpyon dan bann zefor pour anmenn bann sours lenerzi ki meyer, pli prop e pli sen, par swazir bann solisyon lenerzi ki renouvlab. Sa i enkli kreasyon bann stasyon lenerzi divan e osi litilizasyon lenerzi soley atraver sistenm fotovoltaik. E Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in dir ki gouvernman i reste angaze kot i konsern tranzisyon anver lenerzi renouvlab. Korporasyon Transpor Piblik, SPTC, in konfirmen ki de son bis ti enplike dan en aksidan Anse Forbin ki ti arive en pti pe avan 4 er apremidi ozordi. Sa de bis ti pe al dan diferan direksyon letan sa aksidan ti arive. Kat pasaze, ki osi enkli en drayver bis, in ganny transporte lopital pour resevwar tretman pour bann pti blesir. Lapolis e SPTC in konmans en lanket dan sa aksidan. E se avek sa nouvel ke nou termin nou bilten pour tanto. Barbara pou la dan en pti moman avek nouvel sport. Bonn kontinyasyon e bonswar.